Ayo! Pajak mah pakai mah ko. Balian tenar dulu. Kini kawan bagurau, kini kurangnyo. Awak sandiri lah labiah satahun dak aktif lah. Yang sudah ingat TV dah, lupa, ya. Yang penyiar radio Tarano tu. Mati kami ikut lah kan. Ya. Dia mati ni, dia ikut-ikut. Ya. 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 Nan di sia? Ya. Oh, si Heru. Nan lah gadang Heru nyo, sia namonyo Padang Laweh ciek lai. Pro Rence. Sia tu? Pro Ren tu pacu jawi tu. Pacu jawi arti mah. Iyo, pacu jawi. Ya. Tapi urangnyo sia? Ndak ado sia namo urangnyo. Ndak ado namonyo. Lihatlah di YouTube-nyo. YouTube-nyo, nah, YouTube-nyo yang namo yang urang tu, ah. Ya. Ya, sia namo. Ini sajalan jo Den Akbar mah. Heru, Heru. Jadi siaran langsung yang dapek di telepon, kan. Cuman ndak dapek tu, Kak. Sapinyo ngamuk.